Gɔaa malɛ ji̱ Kuɔth, ci nɛ yɛ welcome kɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä cäŋ in bäkɛliɛn, cäŋ in guut kɛ ŋi̱i̱cdan rɛy juɔkä nɛmɛ. Canɛ ja̱l rɛy juɔkä kɛɛliw, canɛ ruacni ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ti dee kɔn cum rɛy jalan in te kɔn thi̱n, canɛ kɛ liŋ. Min dee kɔn ɛ la̱r Kuoth ɛ liak kɛnɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn quarter ɛn ɛmɛ nhiam 2024, ku kɔn lɛ tekä cäŋ in bäkɛliɛn. Ɛ la bi kɔn bɛ lɛl i̱ summary, kiɛ min cɔal i̱ further thought. Kä ram in bi luny kä kɔn in bi ben guɔ kɔn kɛɛliw ɛ dämandan ni David Kɛk, all the way kä Gambela, Ethiopia. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɣöö ci kuäär Kuoth cɛ gua̱a̱th ɛmɛ cɛ rialikä kɛ ɣöö banɛ riet kɛ banɛ kɛ ben nyuak kɛɛl kä banɛ ro̱o̱dan ben bum rɛy jalɛ bɛc bɛc ɛ te kɔn thi̱n ɛ. Ɛ wa cäŋ cuc kɔn ɛ di lɔ̱ŋ rɛy jalɛ mɛ. Banɛ give up. Wanɛ mi cum kɔn rɔ kä kap ni tet kɔn kɛ rɛy jalan. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ elder, bia yɛn ɛ yiëë Kuɔth, bi kɔn bɛ luäk. So banɛ summary dan banɛ jɛ ben liŋ kɛnɛ story, inside story. Welcome. Gɔaa, hali a wäkä kuäär ni Kuoth kɛ thaak in cɛ kɔn mat kɛ jɛ. Lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci kɔn cop kä cɛn cäŋ in bäkɛliɛn rɛy juɔkä. Cäŋ in bäkɛliɛn rɛy juɔkä, cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö rol in ŋi̱i̱cdan kɛɛliw. Ŋi̱i̱c in can, ŋi̱i̱c in can liŋ rɛy ni̱ni rɛy juɔkä kɛɛliw kɛn ni kä cäŋ lɔ̱ŋä bä, ni kä cäŋ in dhieecdiɛn. Kɛn kɔn ti diaal lɛl. Canɛ laŋ kä mi duŋ tëë. Alɛ. Ɛ wä ji̱ kuäär ni Kuoth, wä ci nɛn yɔ̱ŋ kä cäŋ bäkɛliɛn rɛy deny dak kɛ riɛn dak kɛ rɔ̱diɛn. Bo̱th nɛ kɛ moc nɛ kɛ ruɔl kɛɛliw mi cɛk. Dee cu lɔcda lɔŋ yiëk dum gɔaa lɔc tɛth kɛ wä ci ti kɛɛl kɛ nɛ kɛ ci di cu kuäär in diɛ. Amen. Amen. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cäŋ in bäkɛliɛn, ce̱tkɛ min ca lat kɔn, bi kɔn rol inɛ, ce̱tkɛ min ŋäc kɔn ɛ ɣöö jɛn ɛ rep cäri, kiɛ rep cärä, min dɔ̱ŋ di rep cär gua̱a̱th in ci ŋi̱i̱cni diaal tin ca lat kä ni̱n in gööl kɔn, do̱ cikɛ liŋ. Ca kɔn ka̱m dit ciök 56 thi̱n. Ɣöö dee raan ɛ kuɛn. Kɛ ɣöö bɛ ta̱a̱ ŋi̱i̱cä mɛ latkɛ. Ɛn ɣöö dee raan dit kɛ rɛy rööl go̱lä kɛ dit kua̱r ni Kuoth raan kɛ rɛy rööl mi dɔ̱diɛn. Dɔ̱dɔ̱ dee a kulɛ wä lɔc raan gɔaa. Nɛmɛ ca gɔ̱r pal ŋäthä bɛ kuën kɔn mɛth. Dit ciökä 56 bɛth in kɛliɛn bɛ wä kä bɛth in 13diɛn. Jɛn ni a lɔcdi kɔc kɛ lo Kuoth. Kɛ ɣöö joc naathä kɛ cäŋ kɛɛliw la ji̱ tɛɛrɛ la yɔ̱ŋ. Kä makɛ ji̱ tɛɛrä kɛ cäŋ kɛɛliw nyieny ji̱ liakä ti ŋuan kɛ. Mi cä dual lo̱o̱ Kuoth Nhial, ɛn la la̱th ɛ ŋa̱thdɛ kä ji̱. Kä ji̱n Kuoth in liakä ruacdɛ, kä ji̱n Kuoth in ŋa̱a̱thä. Ɛn cä dual, kä ɛŋu mi dee raan ɛ lɛt kɛ? La kä riet ka mɛŋ kɛ cäŋ kɛɛliw, kä cärkiɛn diaal kɛ kui̱dä kɛ ti jiäk. La kä rɔ cua duul kä tɛ̈ɛ̈kɛ rɔ kɛ ɣöö bikɛ lät kä guic. Go̱o̱rkɛ ni dhilä piny. Kukɛ tɔ̱ŋ lo̱o̱ Kuoth Nhial kɛ lät jiäkkiɛn. Ɣɔk nikɛ piny kɛ ŋɛɛny lo̱o̱ Kuoth. Ji̱n ŋäci rikä kä ŋäci pek in ci wiee kɛ. A cikɛ ku te rɛy buɔkdu. Mi wä ji̱ tɛɛrä lo̱o̱ jɔk kɛ cäŋ in bɛ cɔɔl ni ji̱ kɛ luäk kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ. Ɛn bɛ jɛ ku ŋa̱c ɛn ɣöö te Kuoth kɛɛl kɛ. Jɛn Kuoth in liakä ruacdɛ, jɛn Kuoth Nhial in liakä rietkɛ. Jɛn Kuoth in ŋa̱a̱thä, ɛn cä dual, kä ɛŋu mi dee raan ɛ lät kɛ? Ɛn bä ya̱cdä lat kɛ kui̱du lo̱o̱ Kuoth. Ɛn bä ji̱ la la̱r ɛ tɛth lɔaacdä ni ciaŋ. Kɛ ɣöö ji̱n yiëëdä kɛn li̱th, kä ciɛ pen ɣöö ba joc. Kɛ ɣöö ɛn bä ku ja̱l nhiam Kuɔth rɛy buɔyä mun tɛɛkä. Amen. Ɛ jɛn ciök mɔ go̱rɛ banɛ ti̱i̱t ɔ kɛnɛ min ca gɔ̱r kɛ, kɛnɛ go̱rɛ Bakɛ lat kɛn bäth kɛn ca lat kä bɛth ni guamɛ. Jɛn kuɛɛnɛ jɛ kɛɛliw kɛ ɣöö bi kɔn guic. Kɛ ɣöö mɛn ca lat kä jɛn ciek wä 66 kɛɛliw. Rol ni min ca thiec ɛn ɣöö ɛ dee kɔn diit ku dhil ket rɛy muɔ̱ɔ̱n mi cia mundan kiɛ rɛy röl dɔ̱diɛn kiɛ rɛy röl mi ɛ kɔn jal thi̱n. Kiɛ dee kɔn wä mi kɛt kɔn diit mi ta̱nɛ kɛ rik mi ta̱nɛ rɛy cucä. Dee kɔn diit dhil kɛt ɛ puc mi dee kɔn kɛ nɛy ti tɛɛr kɛ kɔn gua̱a̱th mi luk kɛ kɔn thi̱n, gua̱a̱th mi car kɛ ni ɣöö dee kɔn moc kɛ rik. Thilɛ mi dɔ̱ŋ ram min kee din kiɛ kɛn kee din ce̱tkɛ min ji̱ kɔn liŋ. Tekɛ rɛy ciɛŋkä mi ce̱tkɛ ciaŋ ca lat kɔn rɛy thun Kuoth ti gɔw. Ciaŋ te kee din thi̱n ɛ jɛn ciaŋ te nɛɛ Kuɔth thi̱n rɛy runi diaal, rɛy yi̱cni diaal, gua̱thni diaal. Jɛn car mɔn ɣöö te kɔn rɛy ɣɔaa mi ce̱tkɛ ro̱l go̱lä wi̱c mɔn te kɔn thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱th in ci jɔɔc in ɣöö jɔɔc duer thi̱n. Duer ben jɔɔc thi̱n kä cɛ piith thi̱n. Rɛy ɣɔaa te kɔn thi̱n ɛ kɛnɛ riɛk kɛ diaal. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɔn nɛy diaal in cieŋ thi̱n canɛ kuäär ni Kuoth mɛk kiɛ ci kɔn kuäär ni Kuoth lo̱k. Kɛ kɔr rööl kɔn diaal kɛ ɣöö bi kɔn jek kɛɛliw cɛ kɔn bi da̱a̱k. Ɛ ram mi tekɛ ŋa̱th kiɛ ram mi thil ŋa̱th ci duer ben ɛ piith bɛ nɛy diaal moc kɛ rik. Ŋa̱than ɛn ɣöö Kuoth jɛn la ruec wi̱i̱ ŋɔaani diaal. Ɛ jɛn kärɔa la duɔth cuŋ ɛmɔ mi bä ŋot ɛ cäŋ ti ŋut bä banɛ dhil kɛt ɛ gua̱a̱r rikä. Banɛ jɛ dhil car ɛn ɣöö Kuoth ɛ jɛn ti wi̱i̱ ŋɔaani diaal kä ɛ jɛn leny ti diaal kɛ buɔ̱mɔ kä jɛn. Ci ri min ci ruac Kuɔth ɛ lar ɛ Kuoth mi gɔaa. Ŋa̱than rɛy Baibul kä nyuthɛ kɔn ɣöö gɛr ŋɔak ro̱diɛn rɛy ɣɔaa. Nyuthɛ kɔn ɣöö kui̱c kɔn min nhiam in tuɔɔk. Duŋni ɣöö cɛ kɔn woc kɛ ɣöö ci ŋa̱th Kuɔth kiɛ ci Kuoth nöökä ci tëkdɛ ci rɔɔdɛ gɛr. Ci ruac Kuɔth ɛ lät kɔn i̱ gɛr ti Kuoth rɔ kä gɛr ciaaŋdɛ rɔ, gɛr kɔ̱c luaacdɛ rɔ kä gɛr nhökdɛ kɛ kɔn i̱ gɛr rɔɔdɛ. Duŋni ɣöö cäŋ bi ŋɔak diaal rɔ̱diɛn gɛr i̱ wa ti kɔn thi̱n gua̱a̱mɛ nyoth jɛ Kuoth kä do̱ cɛ rɔɔdɛ gɛr. Tha̱a̱ŋ gua̱th cäŋ tuɔɔk ŋɔaani ti kui̱c kɔn kɛ rɛy ri̱kni tin jek kɔn. Bɛ lɛ jɔɔc ciɛ ti Kuoth jɔ̱ɔ̱r kiɛ nanɛ kɛ kɔn. Bi kɔn duɔ̱ɔ̱l ɛ guic ciɛ mi ci kɔn dee mi luäŋ kɛ ɣac min ci tuɔɔk ciɛ ci kɔn dee mi luäŋ kɛ ruɔ̱t. Ci kɔn ɛ bä min car ɛn ɣöö nhök Kuoth kɛnɛ ciaŋ cuŋnidɛ mɛn i̱ ciaŋ ŋäthkädɛ min di̱i̱t. Cɛ rɔɔdɛ gɛr bä. Kɛ din dee kɛ rɔ ni jek rɛy ciɛŋä mi tekɛ gɛr gɛr kɛ min tuɔɔk nhiam. Ɛ thuɔ̱k ci kɛn min tuɔɔk nhiam ci kɛn a ŋic. Ɛ jɛn guänh ti ŋuan la wä ni kɛn kä Kuoth kä thiec kɛnɛ kɛ nhökdɛ min ci rɔɔdɛ gɛr kɛnɛ ciaŋ ŋäthkädɛ min ci rɔɔdɛ gɛr. Kɔn bä wa ban dhil guɔ̱ɔ̱r ni nyuuth ni ca nyuuth kɔn. Rol rɔɔdu kä kɛ buɔ̱mdu. Com rɔɔdu kä kɛ buɔ̱mdu kä guic ni nhial. Cu guic ni piny rɛy ri̱kniku. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ nhial wä guic wa cɛ ci bi mi lath kä cɛ ci bi mi tɛɛth. Buɔ̱mdu ŋot tëë thi̱n cɛ wi̱cdu cɛ bi mi wi̱i̱l. Wa bi kɔn Kuäär ni Yecu nɛn kɛ pɛ̈th kui̱c puɔ̱ɔ̱rä kui̱c mi min cɛ tetdɛ ɣöök go̱o̱rɛ ɣöö luäkɛ kɔn. Bi min dee kɔn la̱t kä rɔaadɛ ni ɣöö ban tet kɔn nyɔk ri̱c käm kɔn kɛ jɛ kɛ ŋa̱th ɛn ɣöö jɛn bɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ kuany bo̱o̱th kɔn gua̱a̱th lurɔɔd. Mi wä kɔn cieŋ rɛy ŋäth ni mɔ kɛ Yecu mi te rɛydan. Wa banɛ cu tekɛ ciaŋ mi ci kɔn bi lɛ baath. Banɛ tekɛ ŋa̱th kɛ nhiam. Nɛmɛ ɛ jɛn in ca lar kä bok in ca gɔ̱r i̱ Testimony for the Church, Volume 5, page 273 kɛnɛ 74. Kä bok in dɔ̱diɛn ni ɣöö wa tëëkɛ gua̱th ci la jɔɔc i̱ cie ci Kuoth nhiamdɛ tɔ̱w. Mi cɛ jɔɔc i̱ ci kɔn nhiam Kuɔth nɛn kui̱c puɔ̱ɔ̱rä kui̱c in dɔ̱ŋ. Lät ciɛ yɛ nhiamdɛ kum. Wanɛ mɛ cɛ bi jaŋ ni kɔn kɛ bi kɔn pal kap cuɔ̱ŋ kiɛ banɛ laŋ bi kɔn ɛ pɛl. Ci kɔn gɔɔy läŋ kɛ bi guic i̱ cɛ thil mi lɛl ɛ lot. Kɛ ɣöö ci kɔn Kuoth nɛn ɛ thia̱k. Ɛ gua̱c kɛn ɛmɛ gua̱nh ti nyin ŋuan kä kɛɛdiɛn kä nyuuth ci kɛn ɛ ka̱m kɔn. A kɛn ɛ guic ni tëkdiɛn mi cɛ jɔɔc ci kɛn Kuoth ci kɛn ɛ nɛn jɔɔc ci nan Kuoth kɛ kɛ kiɛ ciɛ ci Kuoth rɔ tɛɛk kɛ kɛ. Bikɛ luɔc jɔk guic kɛn gua̱a̱th ci Kuoth kɛ bo̱th thi̱n. Gua̱a̱th tëë ci wä. Ta̱a̱ kɛnɛ kɔc ci lɔaac Kuɔth ëë cɛ nyoth. Bikɛ Kuoth go̱r kɛ loc piny kɛnɛ laŋ. Ca kɔn jiök gua̱a̱mɛ ŋa̱th la pith ɛ bum ɛlɔ̱ŋ la buɔ̱m ŋäth rɔɔda rɛɛp mi rɔm kɛ rik. Kɛnɛ diɛw diɛwni tin lo̱k ŋa̱th tin gua̱c kɛ cia ŋäthä. Kɛ kui̱c ɛmɔ ŋäc jɛ la kɔn a jek rɛy riŋni kɛ rɛy ɣɔɔni kɔn. Teni jɛn kɛ luɔt mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Leny kök pɛm tin dit kökdiɛn. Nɛmɛ ca gɔ̱r bä kä buk in ca gɔ̱r Ellen G. White Testimony for the Church, volume 3, page 375. Nɛmɛ jɛn ta̱a̱ dee kɔn wok ni ŋi̱i̱cdan. Ko̱nɔ Kuoth nhöökä min nhɔk kɔn kä te pɛc lɔaac kä leny buɔ̱mdɛ ti diaal. A nyuɔth kɔn gɔaa ɛlɔ̱ŋ rɛy tekä kiɛ ni din. Ko wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱k kɔn thi̱n cieŋ kɔn thi̱n ce̱tkɛ rööl. Ko gua̱a̱th rikä mi gua̱a̱th durä mi rɔɔd ni cuec thi̱n ni diaal. Mi cieŋ jiäkni rɔ̱dan rɛy cieŋä marä kɛ thuɔ̱k kɛ Kuoth. Ŋotdɛ ci cuɔ̱c cɛ kɔn bi gɔ̱l kɛ cieŋ kɔn gua̱a̱th mi tekɛ duer. Kä mi ci cuɔ̱c ben kä kɔn bɛ ce̱tkɛ min tuɔɔk kä ni diaal canɛ bi car ci Kuothdan cɛ nan kɛ kɔn. Mi ci kɔn Kuothdan nɛn ɛ thia̱k kɛ kɔn bi kɔn ŋut ŋɛth kɔn nɛn ɣöö ta̱a̱ i̱ cɛ kɔn bo̱th kɛ jɛ pan. Jɛn tëë thi̱n bɔn walɛ Kuoth la tëë kɛɛl kɛ kɔn cieŋ te kɔn kɛ mi cuuc kɔn. Ca nanɛ kä kɛnɛ kɔn min ba̱ny piny. Duundɛ ɣöö ri kɔn kɛn tin tiaam kɔn. A kuɔm kɛ ca raan bɛ ce̱tkɛ mi nan Kuoth kɛ kɔn kiɛ cɛ kɔn ba̱ny piny. Banɛ cu baath. Duundɛ ɣöö min ca nyuɔ̱th kɔn ɛ kiɛ din. Ɛ ɣöö banɛ dhil kɛt kɛ diit rɛy ɣɔaa kiɛ rɛy gua̱th ɛ cia rɔ lanɛ. Kɛ ɣöö ci nhök Kuɔth cɛ rɔɔda gɛɛr. Ɛ kɛn kɔn pal tëëkɛ lɛŋ mi bä kui̱n kɔn. Ani jɛ. Ya, ɛn ŋuɔ liŋ in jɔwdä. Amen. Amen. Kɔn kɛɛl kɛ ji̱. Amen. Liaŋ bä kui̱n kɔn. Ruac mi ca gɔ̱r kɛ kui̱ gatdä mi tɔt mi te run 50 mi cuali Sekulɛ. Sekulɛ kɛnɛ mandɔɔndɛ. Tëë ruac mi la mandɔɔndɛ ja lɛt jɛ. Gat mi tɔt mi te run 50 kɛ ro̱diɛn. Dɔ̱ŋ a jiök ji̱n wä guur ni bar mac. Mi ci bi lan guurdu bar mac. Cɛ man dɔ̱ŋ thiec ji̱n, ɛŋu la lat mɔ i̱ bä wä guut bar mac? Ɛŋu lot mɔ kɛ jɛ? Man dɔ̱ŋ jiök i̱ ɛ thuɔ̱k. Ji̱n bi wä guut ni rɛy böl mac mi do̱raar, wi̱i̱ kac wä kac kiɛ wi̱i̱ kual. Ŋotdɛ bi te bar mac rɛy böl mac ɛ la do̱raar. Riɛn man dɔ̱ŋ ti cikɛ dual mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ci kɛn ɛ tuɔm rɛy gatdä mi tɔt mɔ. Kä nyuɔ̱ɔ̱n wi̱cdɛ kɛ ɣöö carɛ jɛ ɛ ɣöö lat jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl ɛn ɣöö Kuoth i̱ nhök. Kä bɛl ɛ wä nyɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱diɛn ɛ ɣöö lɛl man dɔ̱ŋ la wee in wi̱i̱ kac kac i̱ bi raan wä guut ni bar mac. Sekulɛ cɛ dual kä kui̱c mɛn dee lat. Ɣöö thuɔ̱k bä rɔ dhil jek la bɛ ka jil kac. Dhol kui̱c mɛn dee lat. Kɛ kui̱c mɔ cɛ dee lɛ wä bä kä diethkɛ bɛ man dɔɔn a ba̱ny piny kä man dɔɔn a jɛ la kurcini kä rua diethkɛ cikɛ kurcini. Wec in ti thin ɛ wec mi pal jikɛ ni ca ruac Kuɔth mɛ ca jɛ nhɔk. So man dɔɔŋ kɛ wec jɛ la kurcini kä rua rɛy wec mɛn ŋäcɛ. Ɛ cäŋ kɛl do̱do̱ Gua̱a̱th mi ci nɛy diaal jiɛn cieŋ. Bɛ rɔ wä tɔ̱w jɔw but but kä tɔt. Gat kä cuɛ wä ruac ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuoth. Riet in ca lar cɛ lat Kuoth gua̱a̱th mi ca lar cɛ wee ɛn kuecä ji̱, kuecä jɛ ma la naath a lar i̱ ji̱ nhök. Kä ji̱n ci ji̱ nhök. Ɛ ji̱n lɛt. Kiɛ ji̱n ley mi jiɛɛk. Ɛŋu cak yɛ kɛ jɛ mɔ kä bä wä guut rɛy böl mac. Ji̱n di yi guic ni ɣöö bä cieŋ ala ram mi gua̱n ŋäthä. Mi ci kac dee mi kac. Kiɛ ci mi jiääk dee mi lat. Ɛn cɛn dee luaŋ ɣöö bä ji̱ ŋäth. Kä cɛn i̱ bi min ŋäth. Ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ley mi jiääk. Ɛn guamɛ ci thukul ɛ ci ruacdɛ thuɔ̱k kɛn Kuoth. Te ni jɛn kɛ run dhieec kärɔ̱diɛn thilɛ jɛ nhök cu thuc thil mi nhɔkɛ kä Kuoth kɛ kɔr run 40 kɛ kɔrɛ. Mɛni mëë ci run kɛ ci ka 14. Cua jakä wä duel gɔ̱rkä mi lɛ nan kɛ dhɔriɛn. A duel gɔ̱rkä mi la gat cieŋ thin la boarding school wec mi cuali Sarajevo. Rɛk kɛl kɛ rɛk tin dit rɛk wec mi cuali Bosnia. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ. Cu wä te kɛɛl ɛ gaat kur bärɔw. Ci la dhɔl duel gɔ̱rä kɛn diaal i̱ duel gɔ̱rä nɔmɔ. Ɛ jɛn kä ruaadɛ la ram mi bä wec mi cuali Montenegro kä ruaadɛ mɔ. Mëë cɛ rɔ wä jek ni ɣöö jɛn cɛ rɔ ni kɛ ram mi kɔt pɛm kɛ ɣöö gua̱a̱th in cɛ rɔ lɛ wä jek thi̱n ɛ jɛn cɛ lɛ yɔ̱ ram mi göl ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ thieek. Go̱o̱rɛ jɛ rɔ marɛ inath di. Mëë jɛ la̱t ɣöö nɛnɛ bɛ rɔ marɛ inath kɛ ɣöö ba kulɛ ŋic. A ba kulɛ nhɔk ce̱tkɛ ram kɛɛl kɛ kɛ. Ɛ mɛn ni kɛ tin gɔ̱r kɛn kɛɛl. Rɔ jakä gua̱n köör mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ni cäŋ. La diaal copä kä ɣöö cäŋ ni̱n kä ni̱n gɔ̱r kä diaal la diaal thilɛ cäŋ kɛl leny cɛ nyieeny kɛ raa. Mi ca jɛ guëër, especially ji̱thɛ, ji̱th kɛ wa kɛ ji̱thɛ cɛ lɛl la cɛ kɛ jiɛc wi̱i̱dɛ ɛlɔ̱ŋ. Ca kɛ ca̱r la wa cärkɛ ni kɛ ro̱o̱m ku bay cɛ mɛndan. Cikɛ jiɛn wi̱i̱dɛ. Kui̱c mɔ bɛɛr kɛ nɛy ti ŋuan la ka mal a thiap. Wa jɛn la nyieeny ɛlɔ̱ŋ. Kɛ na mi ci ji̱th kɛ ca guëër bɛ lo̱n ni jɛ kɛ ko̱r cɛ rom kɛ ko̱r ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ yit ŋuan mi la wa kɛnɛ ni kɛ yieth ni thakini kä garden kɔ̱kiɛn. But jɛn gat mi bɛc ta̱a̱dɛ la tha̱a̱ŋ gan bä la ka jakä ɣöö bɛ kɛ mac kɛ mi̱thkiɛn mi ci gat wä ben kɛ miɛthdɛ. Jɛn wëë kä dɔm kɛ jɛ kä dɔ̱ bɛ gat bɛ mac in thakuli. Bɛ raan mac ɛmɛni mi cɛ miɛth ram mɔ kä do̱ cɛ ka̱n. Kɛ kɔr run 30 rɛy köör ɛmɔ. Thukul a wa cu lɔc di̱t ni ɣöö bɛ thuɔ̱k bɛ ŋa̱c bɛ go̱r bɛ thuɔ̱k bɛ ŋa̱c. Kä ga̱a̱cɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö ruac yɛ ca la̱t jɛ mandɔɔŋdɛ. Ɛ thuɔ̱k kɛ kui̱ Kuɔth. Kui̱ jɛ ɣöö mɛn diaal thuɔ̱k kɛ kui̱ Kuɔth i̱ lɛŋu. Duŋni ɣöö la rɔɔda thiec ɛn ɣöö thuɔ̱k ɛŋu. Ɛn wec ɛ cual i̱ Sarajevo gɔ̱r thi̱n ɔ, ciɛ kɛ ŋa̱thni ti ŋuan. Especially ŋa̱thni ti di̱t. Ŋa̱th kɛl kä mɛn te naath thi̱n ɛ Islam. Ŋa̱th mɛn dɔ̱diɛn ɛ ji̱ Orthodox, mɛn dɔ̱diɛn ji̱ Catholic, mɛn dɔ̱diɛn ɛ nɛy ti cɔɔl rɔ̱diɛn i̱ Judaism. Guamɔ la thukul la ga̱a̱c ɣöö Kuoth mi ɛ kɛl. Ɛŋu tëëkɛ ŋa̱thni ti ŋuan ɔ ti ŋa̱th kɛ jɛ? Mɛni mëë cuɛ car ni ɣöö jɛn bɛ rɔ ŋiɛc kɛn ŋa̱thni diaal ɛ tɔ ɣöö bɛ thuɔ̱k, bɛ mɛn diaal thuɔ̱k thi̱n bɛ kulɛ ŋa̱c. Gua̱a̱th ɛmɔ ca lɛŋdan ca ka̱p cuɔ̱ŋ guamɔ köpɛ kɔn duɔth ɛ wä ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ juɔk ɛ mi. Go̱o̱rɛ jɛ bä cuɔ̱ŋ guamɔ köpɛ ci kɔn min cä kuɛn liŋ kä gakdan kɛ ŋi̱i̱c ni bi kuɛɛr bɛ ti kɛɛl kɛ kɔn. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Ɛ liak tekɛ Kuoth kɛ cop ni diaal ɛ canɛ liŋ tɔ. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ mi tëëkɛ mi dee gat cut, pastor gat cut mi tëëkɛ mi mathin ci ni moc kɛ minin ti tɔt kɛ guɔkdan kɛ lesson dan kɛ Friday. Ba kɔn cu moc kɛ diit Nyakuɔn, and then yɔ bɛ Elder David bɛ cu luny jɔk bɛ cu ga kɔn kɛ pal. Malɛ. Malɛ mi gɔaa. Ya bakɔ mal. Ɛn ɛ tɛ lɔaac mi di̱i̱t in wi̱c kuäär kɔn ka̱m. Gua̱a̱th ci kɔn kɛ tekɛ cäŋ a wal nɛmɛ, cäŋ kɛ dhieec kä juɔk. Kui̱ Sabbath School. Min tɔt in bä mat thi̱n kä te ca ŋi̱eec ti cikɛ wä lɔcdɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ min di thiec bä. Te thil gua̱a̱th mi di thiec jɛ. Kä kɛ rik diaal tin ca lat kɛ rik tin ti kɔn thi̱n. Wä kɛn ji̱ di̱t ni ti. Cikɛ kɛ cakɛ diit ti cikɛ kɔn ka̱m com ni ti gɔw. Ti banɛ wee wä nhiam kɛ bi kɔn wä car kɛ kui̱diɛn wä kɔn nikɛ. Kä bä kɔn nikɛ. Kä mi canɛ te riɛk banɛ wä nikɛ. A jɛn min ci lɔcdä tɛth kɛ tin cia ŋi̱eec mɛn bo̱th in cia bo̱o̱thɛ. Ya min ruacä kɛ kui̱dɛ ɛŋu jɛ kɔri kɛ jɛ mɔ. Ce̱tkɛ tin ca lat kɔn tin kɔn kɛ liŋ. Ti bäkɛ kɛ dup. Ti cä la piny la dup da̱ŋ diɔk. Mi ci rik ben la kɛn a go̱o̱r bɛ tekɛ nɛy ti ka̱c raar kä Kuoth. Ku mi cikɛ pɛc pa̱nynikiɛn. Ŋot ɛ bä kɛ rik bä ɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee Kuoth na nyɔk kɛ luc rɛy ŋäthkä kɛ kɛ. Ko ɛn ŋa̱th. Ŋäc kɔn ɛ cɛ tuɔɔk kä gaat Israel. Mëë cikɛ ka̱c raar kä Kuoth. Kuoth kɛ jakä do̱r dɔ̱diɛn mi bum bum mi cukɛ bi naŋ la pɛc. Ɛ gua̱a̱th ëë ca kɛ pɛc thi̱n, ɛn thil ŋäthkädiɛn ni ci tekɛ kɛ. Mëë cikɛ ka̱c raar kä Kuoth kɛ jɛ, cɛ lɛ wä luɔc bä ala ŋa̱thkä kɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p rɛwdɛ nɔmɔ. Duɔ̱ɔ̱p in diɔ̱ɔ̱kdiɛn, ɛn ŋa̱th ɛ tekɛ kɔnɛ. Dee buɔ̱mdan bä, buɔ̱m mäthkädan dee Kuoth ɛ thɛm kɛ kɛ rik ti tɔ. Ɣöö cuŋ kɔn i̱di rɛy ŋäthkädan kɛ Kuoth. Dee kɔn mëë tekɛ Job, dee kɔn i̱ diɛl guic in ɣöö Job ciɛ ram mi lo̱k Kuoth ni jɛ kɛ ɣöö bi rik, ni bi rik kä jɛ. Lot cɛ gua̱n jiäkni rɔ rialikä ɣöö bɛ ŋa̱th in tekɛ Job bɛ thɛm. Cɛ wä kä Kuoth, ci Kuoth ɛ pal ɣöö bi Job dhil cuuc kɛ cuɔ̱c i̱ ci cuuc kɛ jɛ. Amäni kɔn bä mi thɛm kɛ ŋa̱thdan. Kɛn Kuoth lo̱k ni kɔn mi tëë rik ti bä. Thɛm kɛ ni ŋa̱th in tekɛ kɔn. A ŋa̱th mi ca, ŋa̱thdan mi ca thɛm bɛ kɔn jakä cuŋ di. Banɛ cuŋ ala ni ti tek di, tek kui̱c mith. Ce̱tkɛ ti canɛ liŋ ti kä caak din kɔn. Ɛn ni buɔ̱mnɛ wanɛ wä nhiam Kuoth kɛnɛ kɔn lo̱k. Ɛ cäŋ ti rik ti buɔ̱m buɔ̱m ti bɛ. Ɛ puɔli thilɛ mi bi kɔn da̱a̱k Kuoth. Cäŋ tëëk rik diaal ti bi ti kum wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cikɛ kɔn bi da̱a̱k Kuoth. Ŋuɔth ti Kuoth kɛɛl kɛ kɔn ce̱tkɛ min ca lar Kuoth bä mi ti kɔn piny muɔ̱ɔ̱n ti piny muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn. Mi ti kɔn rɛy pi̱i̱ni ti rɛy pi̱i̱ni kɛ kɔn. Luuc ci kɔn a bi guic. Ɛ jɛn com mi dee mat yɛ ɛn ɣöö ɛ diw ni ci kɔn bi jakä bi min ci Kuoth ɛ pra, min ci Kuoth ɛ rɔ yac kɛ jɛ kɛ kui̱dan. Kɛ ci kɔn bi naŋ raar. Kä thuɔ̱k Kuoth in ci kam kɔn. Ɛn bi kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Rɛy liɛŋdan kɛ ŋi̱i̱c jɔk mɛ kiɛ tin lat tin ca lat kɔn nɛ elder kɛk. Kɛ tin ca lat kɔn dämandan. Kɛ tin ca lɛ palan kiɛ ŋi̱i̱c, kɛ ŋi̱i̱c ni kɔn kɛ gua̱th diaal in ci wä. Ɛn guɔ̱ɔ̱rnɛ kɛ kui̱n rɛy ni̱ni diaal rɛy juɔk känɛ mɛ kɛɛliw. Kuoth kɛɛl kɛ yɛ. Amen. Ya te mal. Amen. Ɛ liak tekɛ Kuoth, thank you, Baba, ci lɔcdä tɛth. Cɛn a go̱r bä te ram mi dee pal wee kɛn the last word lar mi tëëk ram mi dee tekɛ riet ti tɔw di madɛ before ci nyimandan ben kɛ dit. Cä yɛ welcome. Kä yɛ yɛn teacher diaal tin kɔ̱kiɛn, Sister Rachel mɛ dämandan kam. Cä yɛ welcome. Welcome, Sister Mangoi. Amen, amen. Ɛn ɛ liak ti kä Kuoth kɛ jɛn cäŋ ɛ cɛ ka̱m kɔnɛ cäŋ walɛ kä. Cä kuäär Kuɔth cä la tath luaac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ Sabbath School ɛ gɔaa cä liŋ ɛ. Kä cä Kuoth cä la tath luaac kɛ yɛn i̱ diaal ɛn ci Kuoth ruac kɛ thokdiɛn. Ɛn ɛ liak ti kä Kuoth, listening ti tini gɔw kɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi la kɔn a lɛl ɛnɔnɔ dee yiëë Kuɔth ɛn gɔaa rɔɔdɛ dee ben kä kɔn. Tha̱a̱ŋ guäthni mi ci na wä duɔl Kuɔth ca ka guɔ̱ɔ̱r kɛ lɔ̱ŋ. Köl ɛ ta̱a̱m la wi̱i̱ a ciɛpɛ. But kɛ jɛn ta̱a̱ ci rialikä mi nyawan kɛ ni Kuoth Kuoth. Kɛ jɛ la ciɛɛndu kɛ ci go̱r in gun nɛ ba ja liɛŋɛ one by one. Jɛn mɔ, kɛ ta̱a̱ in cɛ rɔɔdä pal piny. Ɔn dɔ̱ŋ cɛ rɔɔdä ka̱m mi thɔɔt mi ca ka̱p rɔɔdä. Ni ɛ liak ti kä Kuoth. Dit in banɛ ket. Banɛ jek kä 76, 76. La rɛ piɛt a Kuoth Nhial dit. Ɛn i̱ bia ku liŋ ni jɔw diet i̱ yɔ, cia bi liŋ ni jɔw dä. Ɛn i̱ liak ti Kuoth. Amen. Kɛtɛ Kuoth Nhial dit mi pay ca gat kɛn. Kɛtɛ Kuoth Nhial dit mi pay ca kɛ tath luaac. Larɛ jɛ tath luaac mi dit. Kɛ thom kɛ ka̱n kɛn ɛ buɔl. Kɛtɛ Kuoth Nhial dit mi pay ca gat kɛn. Kɛtɛ Kuoth Nhial dit mi pay ca kɛ tath luaac. Larɛ jɛ tath luaac mi dit. Kɛ thom kɛ ka̱n kɛn ɛ buɔl. Ci Debit ni men. Jɛ liak Kuoth kä thom ni men kɛn ɛ ka̱n kɛn. Kɛ dit lɛrɛ Kuoth Nhial tath luaac. Ci Debit ni men. Jɛ liak Kuoth kä thom ni men kɛn ɛ ka̱n kɛn. Kɛ dit lɛrɛ Kuoth Nhial tath luaac. Ci Debit ni men. Jɛ liak Kuoth kä thom ni men kɛn ɛ ka̱n kɛn. Kɛ dit lɛrɛ Kuoth Nhial tath luaac. Mi ci lɔcdu jath ki dit puɔ̱nyä. Liak Kuoth kɛ dit puɔ̱ny ni jɛ kɛ tath luaac. Bi guur jɔwdu cu liŋ nhial. Bɛ ji̱ cu ka̱m tath luaac. Mi ci lɔcdu jath ki dit puɔ̱nyä. Liak Kuoth kɛ dit puɔ̱ny ni jɛ kɛ tath luaac. Bi guur jɔwdu cu liŋ nhial. Bɛ ji̱ cu ka̱m tath luaac. Ci Debit ni men. Jɛ liak Kuoth kä thom ni men kɛn ɛ ka̱n kɛn. Kɛ dit lɛrɛ Kuoth Nhial tath luaac. Ci Debit ni men. Jɛ liak Kuoth kä thom ni men kɛn ɛ ka̱n kɛn. Kɛ dit lɛrɛ Kuoth Nhial tath luaac. Ci Debit ni men. Jɛ liak Kuoth kä thom ni men kɛn ɛ ka̱n kɛn. Kɛ dit lɛrɛ Kuoth Nhial tath luaac. Mi ci lɔcdu tɛth ji̱n kuɛn Baibul. Bɛ ji̱ gaŋ kɛ tin diaal tin go̱o̱r lɔcdu kɛ. Bɛ ji̱ gaŋ kɛ dil luay wa. Amen. Ji̱n bi lɔcdu cu tɛth. Mi ci lɔcdu tɛth ji̱n kuɛn Baibul. Bɛ ji̱ gaŋ kɛ tin diaal tin go̱o̱r lɔcdu kɛ. Bɛ ji̱ gaŋ kɛ dil luay wa. Ɛmɛn, ji̱n bi lɔcdu cu tɛth. Ci Dee-bid ni ŋet, jɛ liak Kuoth kɛ thuɔm ni mëë kɛn ɛ ka̱n ni kɛn. Kɛ di̱t lɛlɛ Kuoth Nhial cath lɔaac. Ci Dee-bid ni ŋet, jɛ liak Kuoth kɛ thuɔm ni mëë kɛn ɛ ka̱n ni kɛn. Kɛ di̱t lɛlɛ Kuoth Nhial cath lɔaac. Ci Dee-bid ni ŋet, jɛ liak Kuoth kɛ thuɔm ni mëë kɛn ɛ ka̱n ni kɛn. Kɛ di̱t lɛlɛ Kuoth Nhial cath lɔaac. Ɛnɔnɔ, ɛ liak tekɛ Kuoth. Amen, amen. Ɛ liak tekɛ gua̱ndan dit mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thank you. Ci lɔcdɛ tɛth. Gat kɔŋ mi liŋ inɛy, ku gak kɔn kɛ pal, banɛ rɔɔdan cu luny. Thank you. Gɔaa. Gɔaa palni. Lar kɛ ji̱ tɛ̈th lɔaac Kuoth cak. Kuoth ti kɛɛl kɔn rɛy tha̱a̱ŋ diaal a cak naŋ tɛ. A din ɛn ɛ ŋuani diaal. La ka lät ji̱n kɛ ji̱n la ka rial kä mɔ. Lɔcdä tɛth gua̱di̱n kɛ riet diaal ca lat gan manikɔ. Kɛ cikɛ bo̱th kä cikɛ yop gua̱di̱n kä cikɛ kam lua̱ŋ yieekädu. Mi lat kɛnɛ riet kɔ thiec nɛy gua̱di̱n ɣöö bikɛ puth kä bikɛ rep gua̱di̱n rɛy ni̱n tɛɛkädiɛn diaal. Kɛ ɣöö bikɛ nɛɛk ɣöö tin ci mɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bi kɛn kɛ mi̱eth gua̱di̱n. Kɛ ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci cak kä ci nɛy tɔ cak gua̱di̱n kɛ thokdiɛn. Tɛ luac mi di̱i̱t gua̱di̱n dee nɛy luɔc ɛmɔ. Kɛ ɣöö mi la nɛy riet kɔ a thokda kɛ bakɛ kä liŋ gua̱di̱n bikɛ wä lɔcda. Bakɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö yiëëdu gua̱di̱n bikɛ kɔmɔ. Ci luaŋ ɛ tekɛ nɛy. Kuoth gaan manikɔ kɛn diaal kä bikɛ rɛp. Kä bi nɛy diaal ni bikɛ liŋ. Bikɛ kam yiëëdu. Nhökdu kɛnɛ gɔɔydu bo̱o̱th kɔn ni ciaŋ. Kɛ luaŋ bä kä ji̱ kɛ cot Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. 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 Kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛn diaal, ci lɔcdä tɛth kɛ thaak kɛ canɛ thuk kɛɛlä. Banɛ cäŋ lɔ̱ŋä, banɛ jɛ lɛ lɛp kɛɛl iɔ, bia tekɛ mal inɔnɔ.